Loyiso umphuphi, Loyiso the dreamer, kuhlelo lethu oluthi your dreams are valid. Namhlanje ke baphulaphuli funa ke sithethe ngeauthority or igunya esilinikiweyo nguThixo emhlabeni njengoba yena enegunya ezulwini. Ncwadi ke kaGenesis yokuqala chapter isahluko ke ngu-26 ithi let us make man in our own image, in our own likeness, let them have dominion. Ichaze ukuthi ke i-dominion izaba over the fish of the sea, over the crawling animals, and over all the living creatures and the bird of the sky. So senze umuntu ke ngokoguqulelo ithi masenze umuntu ngokufana nathi, afuze thina, simnika igunya phezu kwezilwanyana ezihamba emhlabeni, phezu kweentaka ezibhabha emoyeni, nakuzo zonke ke into ezidadayo ezishibilika emanzini. So funa ke before we can go deeper about ukucacisa lento yegunya lethu, siqale sichaze i-identity yethu kuKristu. Now iBhayibhile ke ithi sibe ngumfuziselo, sibe ngumfanekiso, sifane naye. Nge-English ke ibeka lula ithi image and likeness. Image has to do more with ukufana naye. Likeness has to do more with ukufuza yena. In other words, kukwenza njengaye, nothetha njengaye. I-image kukubonakala njengaye. So lento ke ndiyithatha ndiyise phaa kwiparable endidla ngoyenza ye-ID. Ndidla ngothi ke igunya onalo ne-ID yakho lisekubeni iyakwazi ukuthi ikuvulele iminyango xa ufuna ungena emisebenzini, ufuna ungena ezikolweni, uyakwazi ukwenza nee-passport, uyakwazi ukwenza nee-visa. Literally everything u-aplayela ii-accounts nge-ID yakho, wenza yonke into nge-original ID. But if now you want to make i-image ne-likeness ye-ID, you do that by doing what we call a certified copy of your ID. Once uyicertifye ikopi yakho, uyinika amandla afanayo nala akwi-original. I-certified copy is an image and is a likeness of the original ID. Is not the original ID. But yet, when you do the certification of oath, you activate it so that it operates like the original. Hey, Nkosi yami. So ngamanye amazwi, xa usayogximfiza istampu se-Commissioner of Oath uziphatha zombini. Kodwa xa sowuyenzile i-certification of oath amaxesha amanintsi uyakwazi uba uyisebenzise i-certified copy ngoku ingekhoyo ikopi original, sorry. And into eyenza uba ukwazi uyisebenzisa i-original is because there is a stamp of certification. The physical original may not be there, but i-original, i-certified copy ikhona ukwenza lento eyenziwa i-original. Ngoba noYesu ngokwasenyameni akasekho emhlabeni. NoYesu akasaphathwa ngezandla, akasabonwa ngeso lenyama, kodwa abantu babona thina ukuze siqhubeke senze, sihambe ezinyathelweni zakhe, senze yonke lento ebeyenza ngoba vele nathi we are certified by the Spirit of God. Hayi Nkosi yami. We have the certification yethu eyenziwe through the Holy Spirit, which the Bible calls him a seal of our salvation. So kufana nongathi is not absent kahle kahle original xa kukwi-certification ngoba amandla
ahlala phaya kwi-certification. Once you certify ikopi, you give it the same power, the same access. Everything that the original does, it has been converted through the certified copy. That's exactly the same delegated power and delegated authority that we also possess in Christ. God has actually ithi enye ivesi ithi izulu lile lakhe kodwa umhlaba wenze uba ke ulawulwe ngoonyana babantu. Ndiyaparaphrase, I think Indumiso 115 verse 16 lowa. Vele Indumiso 24 iyasho ukuthi leli kaYehova ihlabathi nenzaliseko yalo elimiweyo nabahleli kulo. So what that means is that the ownership is his, but the stewardship it's ours. He remains the owner even though we are the stewards. Siphethe igunya namandla emboleko. I-origination yalamandla ayisuki kuthi, isuka kuye. We have been delegated to operate in the same frequency as Jesus, the way he was walking on earth. Nkosi yami, mphulaphuli, ndizoku-injector ngomsindo wezulu so that you can understand the power in you, the authority in you. Ndifuna ukuthi ke kuwe ngiyazithanda ezi levels. Kuthiwa over the fish of the sea, that's the first level. Over the crawling animals emhlabeni, that's the second. And then over the birds of the sky. So in other words, these three dimensions, you can have access to dominate them ngokwe-original intent. Ndifuna ke baphulaphuli sicacise le nto uba this was God's original intent for the creation of mankind. This is the first thing uThixo wayithethayo ngomntu ngokwenhliziyo yakhe xa emdala. So it means now it's taking us away from the misconception yoba sisithi umuntu wadalela ukuthi anqule uThixo. That one is a secondary purpose of humanity. It only came later apho sowuva kuthiwa during the cool of the day God would leave the heavens aze azovakashela uAdam babe ne-relationship. That's where issues of intimacy and fellowship and worship comes in. But the ultimate purpose for creation was dominance. The ultimate purpose for creation was authority and was to, the idea is not so much to quickly rush ukuthi siye ezulwini. The idea is not so much ukuthi sigijimele ukuya ezulwini. The idea is that silethe izulu emhlabeni. Mphulaphuli ulinikiwe igunya, waphetha amandla emboleko, waphetha amandla afakwe ngestamp of seal of ownership, seal of ukukubanga. Ndiyayithanda le yoba kuthiwa uThixo wayeshiya izulu aze emntwini emhlabeni, ngoba uThixo kudala wazixakekisa ngentweni nomntu. Once, that's why iPsalms chapter 8 ithi, what is man that you are mindful of him? Yintoni nale nto umntu umkhathalele kangaka? I'm sure even the angels ziyazibuza uba sihlala naye nje 24/7 engazenzi ezi zibele asenzela sona. What is so special about man? Njeba ngoku sisoloko sifocusa on saying sifuna uThixo siya kuye siquqela yena, but siyayiva ngokwe-original positioning of man. Yayiba nguye osuka kwindawo yakhe ehleze emntwini. He always does that. Whenever umntu eba distant from God, it's always God who pays the price. Paying the price to himself, for himself, by himself. Ndifuna ukuthi ke mphulaphuli sawuqhubeka naso sisihloko okwangoku ndisakunika nje istarter soba ukhabusetyisa sisezawuqhubeka kwiziqephu ezilandelayo. Enkosi.
Ngoku ke mphulaphuli, eli gunya lemboleko, into emnandi ngayo into yoba though umnini yokungangathi akekho ngokwasenyameni, kodwa ngokomoya ukhona ukuze ahlale nawe through his spirit. Actually that's why umhlabeleli sithi uhlala kum ndihlale kuye, nguye owenza umsebenzi. So in other words, that's why iBhayibhile ithi vele I can do all things through Christ. So though ifakwe I just for me to feature, but in reality senguKristu wenza ngam. Nkosi yami, it might look like the spectacular things are done by me. It might look like I'm the one who lays hands on the sick and they recover like the Bible says. But in reality, he's still the one who heals, using me as a channel, using me as a vessel. So basically what this means is that we should keep the connection alive so that there can be a continuous flow of this anointing. Isuka from the anointer going down to the anointed, because you cannot function fully and effectively without being connected to the source. Though the Bible does say that gifts are irreversible, you can still function with the gift, but ibe out of the glory, ibe out of the Shekinah, out of the shelter of the Most High. You can still do things with the gift, ube ungekho connected with the gifter. And the unfortunate precautionary warning with that is that so operator with the gift without the connection with the gifter, so fana ne prodigal son, because the prodigal son thought that he had izinto wayenazo, he was doing izinto wayezenza from his own abilities, ude aze ngegunya esithi give me my share. Akazuba kahle kahle, that is the father's possession. That is the father's provision. Those were the father's inheritances that he was going to allocate to the son. But the son needed to keep a connection to utata so that angathathi just the crumb. Because he took just the crumb of possessions. Wahamba wozidla zaphela kanti uba wayehleli. Uprodigal son unyana olahlekwa ahlale phaa kutata. Isupply yangazuphela. Weza uxhela igusha celebrate neetshomi kube mnandi, ayazi ukuthi ziyazala zisekhona zisenintsi efameni katata. Kanti ngoku wathatha, let's say wathatha 100 or 1,000 whatever number that you can count, after sometimes zaphela, because yatsho iBhayibhile ukuthi after esuke under the full provision katata ne-protection ne-connection, waye waluza izinto, because it shows ukuthi the bearing of the fruit was not of origin yakhe. That's why uYesu esithi ningekum akukho nto eninoyenza, kodwa xa nikum akukho nto eninongeyenzi. So secret is to be in him. That's why ithi iBhayibhile, in him we live, we move, we exist. Oh, ndifunyanwe ndikuye, ndingenabo bam ubulungisa, ndinobulungisa obuvela kuKristu. Xa mani ufumaneka ukuye, uba nento oxhomekeka kuye ngazo, kuba mnandi, ngoba xa isakhono sakho sobuntu semvelo siphelelwa, amandla obuthixo bakhe ayakuqhubekekisa akufikelelise apho wena ngokwe-limitations zakho ungenawukwazi ufikelela khona. Ndifuna ukuthi ke mphulaphula emakhaya sisezawuqhubeka sixova le ndaba yegunya namandla esiwanikiweyo okwangoku. Masikhabe siyibamba apha kuze kube sisigqebho esilandelayo. Enkosi.